الحمد لله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ó, aijja begairot koumor begairot mocuwara fúinni, koume fúnar. Inor mazé báfiyoré ekkán hotá hoitó saidde ki buli hoilé, fura Ruáingga ziín niki asé, Ruáinggare hoiddé diya. Ziín niki Ruáinggar hók no sar, zominor hók no sar, rait no sar, dec bidece zaibólla sar, manúic híinolla no, híinoré hoiddé no. Ziíne zomin sar, zominor hók sar, rait sar, manúic híinoré hoiddé diya. Tóile Hasina biye MOU cacók zibá niki goijjé, Ruáingga koumoré fargara dibolla. Toi yar agottú dui tin mattó jenosaid gorí óro koumoré fargara dil de híya hon torika loi óre dil. Yíanor mazé. Tóile hítara honó Ruáingga koume hók loi óro tará honó hékula fargara didde no. Ruáingga koume musolman hókumot buli hoi óro Bangladec aiyé, Bangladece areggúa besa di féle. Añáráre zulum goijjé de keéngorí? Bangali hoi hoi zulum goijjé de. Tóile tará zudi añáráre hók faibolla, rait faibolla zudi ham goittó, Ruáinggar hókkan Ruáinggar loi óro fargara dibolla kucíc goittó. Toi yían yó za asé zibá hotá hoór, noiya hókumot zibá boinné, prodhanmontri Tarek Ziya ye, híba yó hotá hoó de híndilla. Ín honó luwa no za. Hín honó luwa no za. Hókkor babate tará añárar Ruáinggar babote mati no faribó, raitor babote mati no faribó. Añáráre Bangladec aiccí, Bangladecor zaga diyé, Bangladece añáráre ki nang hoó, rahám gorí, bar mulukottu magi tagi rahábar, yián Allar torfóttu tará faibó de. Raitor babote héçe Bangladece honó kisimor mati no faribó, hoódde hín kobul gorá no zaibó. Ruáingga hoó de íba Arkanot táiram sa. Ruáinggar hók, fura Ruáinggar hók loi óro rait loi zodi zai fare óile zaibó de. Añárattu, añáráre honó ki nang hoó, riparticon gorá no foré. Añára fura duniyaittú hók, añárar hókkanolla buli óro bisar di, fura duniyaittú aiyóre añárar bisargán gorí diya foribó, fura Ruáinggar hók, fura Ruáinggar hók de asé diyóre hagos sanna gorí añára hé decor mazé zaiyum, añára decor mazé añára zaiyum. Añára riparticon gorá no foribó. Rifuzi táiyore fura duniyaittú rifuzi táiyore añárar bisar gorá foribó. Tóile bisar gorí añárar hók añára faiyí de óile, añára zendilla 10 din, 15 din, 20 dinor bútore aiyóre Bangladec faraiyé, héndilla añára decor mazé zaiyum, zaiyóre añárar góror mazé, añárar farar mazé, añárar decor mazé añára asé gór bañdiyum. Yián zani de. Tóile Bangladece hoódde hín loi tuáñrare ódde bisi bolla goródde. Hotá hín kobul gorá no za báiyain. Moge hoódde tará kobza goijjé. Bormaye hoódde añára golaiyum. Koumunor ódde golaiyóre mari félibolla né. Añára Mogor hotá loi no zaiyum, Bormar hotá loi no zaiyum. Añára zominor mazé fura duniyair bisar di, bisar zendilla hoó, héndilla hoiyóre zaiyum de. Ar zodi no faille, añára híyan añára mariyóre alok goríyóre añára zaiyum de. Añára riparticon goríbolla honó dorkar nái. Bangladecottu honó dorkar nái. Añára edún bordac gorí, rifuzir mazé fottín kotala kotili ór, iín bordac gorí, zulum ódde iín bordac gorí, beizzuti ódde iín bordac gorí. Añára roiyé de kiyólla, añárar hókolla, raitolla. Añára hók sára, rait sára, riparticon 30 zon, 50 zon, riparticon goríbolla hoódde hín, ódun dandabazi goródde. Furare duniyaire deháiyore ódun duhabazi goródde. Hín kobul gorá no za, Ruáingga koumot kobul no goré hín. Zodi añáráre bisar gorí no dóile, añárar híyan añára mariyóre loiyóre añára zaiyum de. Añárar honó riparticon gorá no foribó. Ke Malaysiar hókumotoré hoói do. Ke Islam dec hísabe hoói de. Hókumot de Islam dec no. Islam hókumot no to yián. To musolman hásiyote hoó zar, onora bafi sinti óro zikka gorá fore híkka, torika loiyóre gorí zaiba buli acá gorír. Tuáñra Rohingyar babote, tuáñra Rohingyar raitor babote Bangladec honó kisimor héçe dohól no diba. Kiyá tuáñra honó kisimor añáre zulum gorór din giya gorí no faror, defa gorí no faror, honó kisimor zulumor mazé raikkó aiccó loti. Te tuáñra kiyólla añárar hók loi di faribo buli óre tuáñra asé fura duniyaré hoitá, koumoré hoitá. Ín hodún dóka no. Te beci beci táiba no goríba. Añára zodi fura duniyai bisar gorí di no fare tóile añára baijjé zettóran di fari, ettóran di de. Añárar hók, añárar rait ziyán niki asé, híyan añárar hókumot óibo de. Añára Bormar hókumot no sai, Mogor hókumot no sai. Besa kina goríbolla hoto dhoilla torika ókkol banasó sai. Rohingyar namor mazé elamdar kualar dine, suddigga sudde dui bosór fuain ókkol. Hók ende no de. Bik magile hók no dibo. Bik magile hána faiba de. Rait loti mara foribo. Maribolla, moribolla ze toiyar óiyo, hítarar zomin óibo de, hítarar hókdar boniba de, Arkanor zominor. Zodi maribolla, moribolla zodi toiyar no ó de óile, tuáñra Arkanor zominor honó hók nai. Honó tuáñra koumiyot no sódde hín ó de óile, Ruáingga tuáñrar hók nai. Hétolla koumiyot sára accílam de, hétolla añáre zulum gorí faijjé de. Ehón koumiyot sára besa kina ódde hín añárar koum no. Muslim Islam basa buli hoiyóre asé, dú hádar de, ín añárar koum no, ín biyari ókkol. Añára Ruáinggar Muslim Islam basa. Añárar koumiyot hámaká di za foribo. Koumiyot zodi no zodde óile, tuáñra hé zominor, Arkanor zominor hókdar no óiba. Yían tuáñrare fottí din hoidde. Ó dui bosór fuain ókkol, tuáñrare hoidde fottí din. Buzí kiyá no faro? Ar mottó koum unore gola diyóre sák gorí mari félaibolla né? Ar uggwá genocide goráibolla né? Hétolla fura duniyaire refugee mazé masai bisar goríyore zodi añárar hagos fonna faiye zodi añárar right tán zodi añárar di farot dóile, añára zendilla 15 dinor bútore aiccí, 20 dinor bútore aiccí, hénda beggún zaiyum Arkanor zominor mazé. Añára Bangladecot no táikkum. Zin bekari ókkol asé, bekari ókkol zaibo goi. Hín añárattú no lager. Zitara zominor hók no sar, hítara no lager añárattú. Koumiyot no sar, hítara añárar no lager. Híba añárar koum no. Añár bái uggwá mone hoile. Hétolla báiyain, onora sar mottún hotá hoór dinor mazé juab dite beci bafi bafi diba. Zitara translate gorór, onorar hoiddé hotá. Allah ye beggúnore hedayot douk báiyain. Buzíyore amol goró. Amol gorí solibálla kucíc goró. Nizor hók kengori faiyum de, kengori right faiyum de, yíanor uore, yían demakor mazé lo. Ar honó decor mazé táki no faribá. Nizor zominot hámaká za foribo. Torika yían bano. Zidún fura duniyar ikkuna bukkuna, hás gorí refugee kemot, decor bútore asé de ítaralla dua rakíyum báiyain ókkol. Toi refugee kemor mazé ki ki soler hoódde yían, hás gorí fottíggua báiyaindóttun zetará de asé koumor hóbor giri raké, koumolla buli yadgari raké, koumolla yadgari goré. Toi beggúnottún zana asé de yó tákibo, hás gorí ore zana nái de yó tákibo, yían hoitó mone hoór. Toi beci perecanir hóbor báiyain ókkol, hás gorí ze ARSA lla buli ore zetará de asé maiyafuain morotfuain refugee kemottu abas ókkol tuledde ítarare fottí din torture ókkol, ottisar ókkol gorédde, edde hás gorí maiyafua edde asé, añí eçé aiccí de mem hotá loiyóre yían, añárar boin uggwá de asé hás gorí ARSA r ulda hotá hoiyé, ARSA, edde asé ARSA r ulla buli ore kissú hotábattí tuille de, ei boinnore de asé hás gorí beci hoibolla buli címa nai báiyain ókkol, ekkán fútar añc foijjonto maiyafuar gar mazé no raké, añí video íba ditam no sair. Toi dekíle de asé beci ocánti lagibo fottí zonottún, hás gorí onora video magile yó di faillum de er bútore. Toi ARSA r gunda ókkole de asé yían Hás gorí aññí de asé fottí eggúa Ruáingaré ekkán aros gorídde, zedún de asé hás gorí se eri ARSAr hemayotor uore hotábattiri hoó, ARSAr supportor uore, ARSAr lá foicá gorí loi modot goréde, endila báiyain ítararé hoóidde. Toi zedún de asé hás gorí honó Ruáinga e de asé ze ei ham gorí ehóno nái de no, ham sóiyi zagar mazé zaiyóre foóñse de endila sóiyi rasta loiyóre ham gorí za foribó de báiyain ókkol. Yián hoitó mone hoór. Hon hotá hoitó gile añárar bóinnoré, añárar bóinnoré bicí de asé toi zulum, zulum de asé zeto dhoilla zana fuñjó tiyóre zeto dhoilla zulum asé eto dhoilla goijjé. Hás gorí rep fuñjó tiyóre de asé. Toi onora video íba oinno oinno zagar mazé, Facebook or mazé viral óiye de dekíba fállaiya. Te acá gorí de asé hás gorí añárattú pressure dhála foredde Bangladecór sorkaror uore. Keén goillé Bangladecór sorkare iín ekkán ekkán zanibó de hás goríyoré fottí ei de asé zana, zanedde yían loi no, zanai noiya gorí diya foribó de báiyain ókkol. Añárar uore ki ki zulum ókkol soledde, ki ki zulum ókkol ódde, sóiyi na sóiyi, óiye itará hás gorí Bangladecór govormente yían todonto no gorér. Orer goríleyó de asé hás gorí ziín de asé WI de asé hás gorí zalem ókkol, ARSAr gunda ókkol, hás gorí tuáñra aijjó foijjonto tiyóre de asé ARSAr gunda ókkolóre keén goillé itaráre Bangladecór zobinottú mithái félai faribá de, añzai félai faribá de rasta yían loibolla fottí eggúa Ruáingaré icára gorídde aññí yían. Request gorír báiyain ókkol, onorá de asé meherbani gorí Allar waste keén goillé zalem em de asé WI itaráre keén goríyoré de asé rukíba de, keén goillé rukí faribá de rasta yían loiyóre báiyain ókkol lami zaiba goi buliyóre aññí aros gorír fura Ruáinga maa bóinain baf báiyain beggúnoré aññí aros gorídde refugee kemot asé de ítararé dua. Edde itaráre keén goríle bon óibo de, hondilla goríle bon óibo de, ki foicá di, zendilla gorí faro, itarár mukabela hondilla goríle itará duniyaittú añzai félai faijjón de, mithái félai faijjón de, yíanor uore tuáñra fottí ezzone fikir gorí aiyó, maa bóinain ókkol, ókkol gura fuain fuñjó tiyóre basitó no der itará, e zalem ókkole, iín, yían endilla gorí Moge, endilla gorí lenda, ea goríyoré video gorí ekkán fúñtar añc fuñjó ti, oti no rakíyoré endilla goríyoré aijjó Moge añáráre endilla yían fura duniyair mazé declare no goré, e zalem ókkol, e gundar fuain gunda ókkole, e háiman ókkole, januaror fuain iíne, endilla ókkol, video ókkol goijjé de añárar bóinnoré, hás gorí tuáñráre video íba diyum aññí, hámaka diya foribó, aññí sóbi dekídde, fottí eggúa báiyaindóttun yían gairot aiyón sa, gairot sára goríyoré boói no tákiyo báiyain ókkol, hámoc ói zudi boói táko de óile añárar maa bóinain ókkol, ókkol yá uggúare goijjé de, házar házar maiyafuaindóre, aindóre itará endilla goríbo buli aññí ei de asé, ocánti gorír yíanor mazé aññí. Te hás gorí báiyain ókkol onorá de asé video loiyóre ar clip loiyóre só, tuáñra zedún Ruáingar group bat ókkol asé beggúnor mazé share goró báiyain ókkol, fottí ezzone zani zouk goi, uggúa maiyafua, ei aññí video diyum de ei system loi goijjé. Bair óibo, onorá de asé hás gorí fottí ezzone de asé iínoré bon goríbolla kucíc goró, goró baf báiyain ókkol, iínoré bon gorá foribó hámaka. E zalemor fuain zalem iínoré, e hosora, ora, e munafek group ibáre de asé hás gorí duniyaittú mithái félaibolla hon rasta loiyóre faribá de, hondilla goillé faribá de, ke beggún miliyóre de asé añára yíanor mazé hás gorí zendilla gorí mal di fari, doulot di fari, zendilla gorí Bangladecór hókumotor hañsé hás goríyoré, ere de asé fottí ezzone, iín fottí ezzone, toi Bangladecór hókumote iín no dekédde né, ar hás gorí Bangladecór Tarik Rahman te de asé giya mazé, Malaysiar mazé aiccé de dehá zar. Toi iín hás gorí, iínor uore pressure beci, toi iín oinno oinno group, e de asé Facebook or mazé oinno oinno báiyainde beci de asé tuli i ainné de dehá giyé. Te hás gorí onorá de asé yían Allar waste endilla gorí, endilla uggúa hotá asé né báiyain ókkol, endilla iín onorá de asé video íba sailé buzí faribá né báiyain ókkol, e de asé nizottún hotá dó no aiyér, beci ocánti lagedde mamela ókkol. Beci ocánti óile beci ocánti lager. Báiyain ókkol, onoráre de asé hoibolla, ar de asé nizottún eddur giyan nái, kiyólla hoilé beci ocánti ai. Endilla hálot, ó báiyain ókkol, onorá de asé keéngorí de asé nizam mari tákiba ya. Inte gairot, beci gairot aníyore de asé mumikká ham gorí za foré de endilla mamala ókkol, báiyain ókkol, onorá meérbani gorí Allar waste ze zintú faro intú endilla e de asé hondilla gorí óile de asé zalemor fuain zalem inore, munafekor fuain munafek inore. Ore rifujir kemottu hótom gorí faribá de rasta yián lo. Itarare duniyaittú bañzai fela foribó de, añzai fela foribó de yián hoitó mone hoór. E Sudanir fuain inore añzai felon baade ar honó rasta nái. Itaralla hondilla goille, karuwai hondilla goille, óile itaralla ki foicá hóssa gorí ore Bangladecor hókumot loi ore da, ore hondilla goille, toi de asé ite dil moidde uidde aiyé, iín gorár fán lager, ite te dai ói, ite te ar Bangladecor kemot nái. Toi ei hálot iín só báiyain ókkol, iín sailé onorá buzí faribá. Ibá yián ar zudi nizam mari tákot dóile beggún e de asé hás gorí nizam mari ore zudi tákot dóile óile de asé Allah onoráre maf no goríbo. Buijjó né báiyain ókkol? Abas ókkol tuli aiyó, hás gorí zedún báiyain ókkole de asé siyara dehái dehái ore, e gunda ókkololla buli ore mukabela gorér social media t ai, itarare yó beggúne support goró. Arkan Rohingya Salvation Army re hemayet gorí gorí ore, Arkan Rohingya Salvation Army r hotá hoi hoi ore siyara mubarek dehái dehái ore aijja ei hás gorí rifujir kemottu de beci báiyain de abas ókkol tuledde asé. Toi ei abas iín bon goríbolla, maa boinain ókkol abas ókkol tuli aiyé de inore bon goríbolla buli ore ibáre ei zulum yián goijjé de báiyain ókkol. Toi ótolla honódin abas iín mithai no faribó. Toi zedún de asé dec bidecor mazé báiyain ókkol asó, onorá meérbani gorí ore bidecor mazé asé zedún fura duniyar kuna bo kuna tuáñra de asé abas iín tuló, tuli ore ei itarar keéngorí ore hótom goríba de yiánor anor de asé ekkán faisala loiba buli acá gorí. Tuáñrar bái Muhammad Ilyas, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.